皆さんおはようございます。ニーニーです。今日は1月10日土曜日になります。2泊3日のキャンプになります。場所はいつも通りの南山城ネイチャービレッジマウンダになります。今回はちょっといぶりがっこを作ってみたいと思いまして、普通にたくあんを燻製するだけなんですけど、やってみたいと思います。2泊3日のんびり過ごしたいと思いますので、ご覧ください。
with me. I'm standing tall. I found my way. No more shadows, come what may. With every heartbeat, I rise high. I'll keep moving, watch me fly. Watch me fly. Watch me fly. I'm standing tall. My spirit soars, unlocking dreams, opening doors. With every breath I soar so high. I'll keep moving, watch me fly.エンジンの音が響く道、風を切る夢の旅路、目指すは地平線の向こう。冒険の風が吹いている22の鼓動高鳴る、バイクで飛び出せ空の下、自由の声が呼んでいる。キャンプファイヤー燃える夜、星たちが語る秘密のストーリー、自然がくれる無限の勇気。冒険の風が吹いている22の鼓動高鳴る、バイクで飛び出せ空の下、自由の声が呼んでいる。ポールが折れたりとか大変でしたが、私の結果は山を越当日元からでも海を越え、地図にない場所へ行こう。ここが踊るその瞬間、世界が広がるよ。冒険